Doha, Qatar. Yes. Buka na po tayo ng plane. Ayan. Po. So, tara. Hi, Pep. Say hi. Hi, welcome to Doha, Qatar. Hi, sir. Yan. Alright. Ito. Yeah. So, mamaya, mag-meet tayo with some OFW. Yes. Ano to recorded sa time signal? Oo nga eh. Sige lang. Yan po. Yun na po sa Doha. After 10 years, nakabalik din po ako dito mga ka-DBS. 10 years. Last 10 years ago pa ako na Doha. Yan. Okay. Wow, okay ba? Okay. Ah, that's... Ganda oh. Nice airport. Kaya basta hawak mo na. Sure. Yan. Okay. Ganito. Yan po ang Philippine flag. Yeah. You're welcome to us. Airport? Yan po, oh. Ganda. Hello. Yan, ang Philippine flag po. Ito sa tempo kasi ng ganyan. Okay. Saan ka? Ay, may number po ako eh. See you.